So we'll just continue where we left off. มันจะมีทั้งวันนี้มันจะเป็นวิดีโอทั้งหมดเป็น2ส่วนนะคะ เพราะว่าเรามีปัญหาทางด้านอินเทอร์เน็ตเราจะต่อกันเลยนะคะ You're looking at these 3 secondary implants surrounding the energy field around you. เรามองเห็นตัว secondary implant 3 อันนะคะที่อยู่ล้อมรอบในสนามพลังงานของพวกเรา This couple is bringing you, this physical appearing form that represents the Atma, up to this one that's 2/3 of the way out to the left side in the energy field that surrounds the Atma, and they're bringing you right up to it. คู่ที่ยืนอยู่ข้างๆเรานะคะพาพวกเราไปที่ ATMA ที่ secondary implant ตัวหนึ่งที่อยู่ทางซ้ายมืออยู่ที่เศษ2/3ของสนามพลังงานของเรา And the man and the woman are placing one palm each against each other and lifting it out of this field that shuts off this beam connecting them. This is what they do. And then they're moving it up so you can move the face of this form right into it. คู่หญิงชายเขาใช้ฝ่ามือของเขาแต่คนละข้างไปเอาตัว implant นะคะไปจับไปใต้ implant นะคะแล้วดึงมันออกมาจากที่มันอยู่แล้วก็มายื่นให้เราดูตรงหน้า What you begin to see is moving through an atmosphere. สิ่งที่เรากำลังจะเห็นนะคะเรากำลังเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศ And you're on a ship about 60 feet in diameter, bigger than a Galactic Alliance scout. เราอยู่กันในยานที่มีขนาด60 ฟุตนะคะซึ่งใหญ่กว่ายานลาดตระเวนที่เราเห็นกัน Remember, these beings have shut off any negative influences in this. You're going to find that you're about to experience a lifetime long ago that had no evil in it, no negative war, nothing. Very brilliant, much more intelligent life. เพราะ being ต่างๆเนี่ยเขาช่วยปิดตัว implant ให้เรานะคะดังนั้นเราจะไปเห็นช่วงชีวิตของเราซึ่งเป็นช่วงชีวิตที่ไม่มีความเลวร้ายใดๆไม่มีสงครามและพวกเราอยู่กันอย่างวิวัฒนาการสูง You're hovering in this ship in a stationary orbit around a planet 4 times bigger than Earth. เราอยู่กันในยานนี้นะคะซึ่งยานนี้ลอยอยู่ที่ปีกเขาว่าลอยอยู่ที่ดวงดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกเรา4 เท่า You are women aboard this ship, all 3 of you, in this same experience. This happens sometimes where people that go on these journeys had a same kind of a joined or experienced lifetime back then as very evolved scientists generally. เราทั้ง3 คนในที่นี้นะคะมีประสบการณ์ร่วมกันซึ่งในบางครั้งเวลาที่เรามามีประสบการณ์แบบนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่เราได้มีประสบการณ์ร่วมกันในขณะที่เรายังวิวัฒน์มากๆนะคะซึ่งทั้ง3 คนในที่นี้ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้ามากๆ You're wearing Galactic Alliance uniforms. This is over 157,000 years ago. เราทั้ง3 คนสวมใส่ชุดกาแล็กติกนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 157,000 ปีที่แล้ว The last great war in our galaxy came to an end over 500,000 years ago. สงครามอวกาศของกาแล็กซีของเรามันจบลงไปเมื่อประมาณ 500,000 ปีก่อน Being implanted and caught out in the galaxy is what happened to the people that are on Earth now. This is why they don't remember. สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกของเรานะคะก็คือถูกจับแล้วก็มาเกิดแล้วก็ให้มาอยู่บนโลกนี้โดยที่จำอะไรไม่ได้ก็คือเกิดจากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ The secondary implants and their negative programs are randomly chosen very beautiful advanced lives to keep you from accessing higher intelligence and higher IQ and greater awareness that was in that life and bringing it to Earth. ตัว secondary implant นะคะเวลาที่เขาฝังไว้เขาจะเลือกฝังคือ random ฝังจากประสบการณ์ที่พวกเรามีชีวิตอยู่กันอย่างสวยงามที่วิวัฒน์มากๆและก็อายุยืน All of you are much taller, almost 8 feet tall as women in the Galactic Alliance. There are 12 other people on this craft sitting around a semicircular control console down in the center of the hall, and there's some control consoles around it, and you are all looking out through the hull of the ship. เราทั้ง3 คนนี้สูงกว่า
โลกนี้นะคะก็คือสูงประมาณ8ฟุตมีคนอีก12คนที่อยู่บนยานตรงกลางของยานจะมีคอนโซลซึ่งมีนั่งกันอยู่ที่คอนโซลนะคะ12นั่งกันอยู่ที่คอนโซล12คนแล้วก็เรา3คนแล้วก็จะมีคอนโซลอยู่รอบๆยานเราก็มองออกไปที่นอกหน้าต่าง This is because the hull of these types of ships can be turned on so they look like a clear window, clear around the circumference of the craft. So you can see everywhere around you in space, right through the hull of the ship. เพราะว่ายานนี้มันสามารถทำให้ทั้งยานมันใสได้นะคะทำให้เราสามารถจะมองเห็นทุกด้านของนอกยานได้ทั้ง360องศา When these journeys have smaller numbers like 3 of you, these kinds of things can be revealed to you for your benefit. Larger groups, we don't have time to do it. เมื่อเพราะว่าเรามีคนเพียงแค่3คนในการที่จะมาremove ตัว secondary implant นะคะเราจะสามารถโชว์ชีวิตของพวกเราได้1ชีวิตถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่กว่านี้เราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ You all have long jet black hair down to your shoulders. เราทุกคนต่างก็มีผมดำมันนะคะยาวประบ่า There are many world systems that are run by the Oceania, where Mastropelum comes from. So you're all Oceanian women, part of the Galactic Alliance on this ship. You three have this pale blue, beautiful skin, emerald green eyes, jet black hair, and this pale blue skin. มีดาวหลายดวงนะคะที่มีเผ่าพันธุ์ของโอเชียนาเนี่ยไปอยู่อาศัยนะคะซึ่งเผ่าพันธุ์โอเชียนามาโซโอเพลัมก็มาจากดาวที่นั่นเหมือนกันซึ่งเราในที่นี้3คนก็มาจากดาวโอเชียนาผิวสีฟ้าอ่อนดวงตาสีเขียวมรกตและผมดำยาว You're standing next to each other, looking out of the front side of the ship and approaching a planet. You're watching this ship approach a planet right through the hull. เราทั้ง3คนยืนอยู่ใกล้ๆกันนะคะมองออกไปที่หน้าต่างเรากำลังมองดูยานที่กำลังจะลงเข้าไปในยานเข้าไปในโลก You probably look to be about anywhere from 35 to 40 years of age, but I can tell you, in this lifetime, each one of you lived more than 5,000 years in one body before you dropped it to go somewhere else long ago. ร่างกายของพวกเราแต่ละคนเนี่ยดูเหมือนอายุประมาณ35-40 ปีแต่อายุจริงๆแล้วน่าจะประมาณ 5,000 ปีนะคะซึ่งพวกเราเนี่ยมีอายุยืนกันเป็นแบบนั้นก่อนที่พวกเราจะทิ้งร่างกายนี้เพื่อไปมีประสบการณ์ที่อื่นต่อไป This is not a lifetime where you were caught by reptilians or anything else. It's a lifetime that was chosen to get it blocked from you being able to access it. ในช่วงชีวิตนี้นะคะไม่ได้เป็นช่วงชีวิตที่ถูกเรปทิเลียนจับและฆ่าตายแต่ว่าเป็นช่วงชีวิตที่พวกเรปทิเลียนเนี่ยเขาเลือกช่วงชีวิตนี้เพื่อจะเป็นตัวบล็อกไม่ให้เราเข้าถึงประสบการณ์ที่เรามี Beings like Shantiel, Tonaltiel, Dantam, and Lamtam, and another couple here, who I have not named, are keeping those subconscious secondary implants turned off so they can't affect you. being ที่สกอตไม่ได้พูดถึงนะคะก็คือชอนทิลโซโนทิลดอนเทียมนันเทียมและ being อื่นๆเนี่ยเขาช่วยในการปิดตัวimplant ให้นะคะเพื่อไม่ให้ความกลัวใดๆมีผลกับพวกเราตอนนี้ This is just one lifetime that you all shared together. Briefly, you all lived on different planets in the Oceanian world systems, but you're part of the Galactic Alliance a long time ago. นี่คือเป็นช่วงชีวิตที่ทั้ง3คนในที่นี้นะคะได้มีการร่วมกันถึงแม้เราอาจจะมาจากดาวแต่ละดวงของดาวโอเชียนานะคะแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกาแล็กซี่ด้วยแต่เป็นช่วงชีวิตที่ผ่านมาแล้วนานแล้ว The world below is mostly water covered, has a few islands around it, small continent in the north, one in the south, no polar ice caps, and 2 moons the size of Earth orbiting it. ดวงดาวที่เราเห็นส่วนใหญ่เป็นดาวที่เราเห็นส่วนใหญ่ปกคลุมด้วยน้ำนะคะแล้วก็มีทวีปเล็กๆนะคะตรงทางทิศเหนือขั้วเหนือแล้วก็ขั้วใต้แล้วก็ระบบดวงอาทิตย์เป็น2 ดวง As the ship approaches the atmosphere, you look to each other and you're talking telepathically. At this point, you're not using your vocal cords. And you're discussing how excited you are to be returning to this particular world system to share what you were doing, experimenting with advanced technologies in the Galactic Alliance. You're coming here to share it with people on the planet.
ตอนนี้ยานกำลังเข้ามาที่ชั้นบรรยากาศของดาวโลกดวงนี้นะคะซึ่งทั้ง3 คนเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ใช้เสียงคุยกันแต่เป็นการสื่อสารกันทางจิตกำลังแชร์ความรู้สึกว่าตื่นเต้นแค่ไหนนะคะที่กำลังจะมาแชร์ในเรื่องของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่เราได้ไปศึกษามาให้กับดาวดวงนี้ The planet is called Shamanos 1. โอ้ดวงดาวชื่อ Can you say again Shamanos 1. Shanamas one There are other planets full of life in this system. You look out in space as we're approaching the planet, you realize these worlds are circling a binary star system. Big blue one, a much bigger sun than our sun, a yellow one, but smaller. So they circle what's called a binary star system. ก็คือดาวดวงนี้นะคะมีดวงอาทิตย์2 ดวงดวงอาทิตย์ดวงใหญ่กว่าก็คือสีน้ำเงินแล้วก็ดวงเล็กกว่าก็คือเป็นสีเหลืองซึ่งก็ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของดาวโลกเรา Remember, this was common knowledge to you then. ในช่วงเวลานั้นนะคะความรู้นี้เป็นความรู้เป็นปกติเลย You เป็น all เรื่อ knew งธร how รม to ดา leave. You all knew how to leave your bodies since they were first born on your home worlds because those societies make sure you are awake running a body. พวกเราทุกคนรู้วิธีการที่จะออกนอกร่างกายตั้งแต่เกิดนะคะเพราะคนบนดาวนั้นต้องทำให้แน่ใจว่าพวกเราทุกคนสามารถจะเดินทางออกนอกร่างกายได้ You can find yourself coming out of this foot-wide oval sphere, this secondary implant, and these beings, and this is for all 3 of you at one time. These couples are holding this in front of you now, and then they're just moving their fingers and closing around it. It disintegrates, becomes part of the white golden light of the hue that surrounds us. So this secondary implant is now gone. ตอนนี้นะคะเราเอาหน้าของเราออกมาจากแสงวงรีสีขาวตัว implant ตัวนี้นะคะแล้วก็คู่หญิงชายเขาเอานิ้วของเขานะคะเหมือนกับว่าประกบแล้วก็เหมือนกับจับมันบีบมันนะคะแล้วไอ้ implant ตัวนี้มันก็ถูกกำจัดให้ออกไปกลายเป็นแสงสีขาวทองไปรวมกับพลังงานฮิวที่อยู่รอบนอก The lifetime that was revealed to you, one part of it that was very positive and uplifting and constructive and brilliant. You had IQs far beyond anybody on Earth. The time you were 10, you had the equivalent of 10 PhDs to someone on Earth because that's how normal worlds are. ที่เราให้เห็นเนี่ยนะคะเป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่พวกเราวิวัฒน์มากๆแล้ว IQ ของพวกเราสูงกว่าคนบนโลกในเวลานี้นะคะแล้วถ้าเปรียบเทียบถ้าตอนที่เราอายุ10 ขวบเหมือนกับว่าเราจบปริญญาเป็นด็อกเตอร์10 ใบ Now, you have access to this life. You'll have access to this recording when it's put up on YouTube. ตอนนี้นะคะเราสามารถจะเข้าถึงช่วงชีวิตนี้หลังจากที่เราเอาลง YouTube ให้แล้ว You have to be actually on one of these journeys, guided by these beings and myself, in order to have this kind of experience real, so it really changes you. ซึ่งเรานะคะแต่ละคนที่ได้ฟังวิดีโอนี้อยู่ด้วยนะคะควรจะต้องมีประสบการณ์ตรงมาออกเจอนี่แบบนี้ด้วยตัวเองกับ Master Being แล้วก็กับสกอตนะคะเพื่อจะได้มีประสบการณ์เองจริงๆของตัวเอง Because when you return to Earth after this journey is over, you'll be bringing back to that consciousness you have on Earth a greater wisdom and a greater ability to understand the nature of the multiverse. และหลังจากที่เราออกเจอร์นี่นี้จบแล้วนะคะเราทั้ง3 คนในที่นี้ก็จะนำประสบการณ์นี้กลับมาอย่างร่างกายของเราด้วยซึ่งจะทำให้เราเข้าใจอะไรได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ความสามารถความฉลาดเราก็จะเพิ่มขึ้น What I'm sharing is that you can go in one of the masters that were introduced to you on this journey, go into the hue, which I'm going to send out in a little bit, before we go to the other 2 secondary implants and get them removed. ก็หมายความว่าเราเองนะคะถ้าเกิดต้องการกลับไปมีประสบการณ์เห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เราไปกับ Master Being นะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับพลังงานของ Heal ก่อนที่เราจะไป remove ตัว secondary implant อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวสก็จะส่ง Heal ให้พวกเราก่อน You can still see looking at your own being. There are 2 more of these, one on the other side of your being in the field that surrounds it, not in the Atma. Nothing negative can be put in the Atma. And one to the right, 2/3 of the way out in the energy field. เรานะคะเรายังมองอัตมาของตัวเราเองอยู่นะคะเรายังเห็น implant อีก2 ตัวนะคะอันหนึ่งก็คือเหมือนกับอยู่ไปทางด้านหลังหน่อยอีกอันนึงก็คืออยู่ไปด้านขวาซึ่งอยู่ในสนามพลังงานรอบๆอัตมา The energy coming through Satnam through Turelian's hands and around you is telling you something. พลังงานที่ส่งผ่านซัดนามผ่าน vortex ผ่านซัดนามแล้วก็ผ่านทอร์เรียนนะคะพลังงานที่กำลังบอกอะไรพวกเราบางอย่าง
It's telling you that you can go back into a contemplation which is very active. It's much more advanced than meditation. You go into the hue until you feel a calm inside. Hue is very simple. You do it for 10 minutes or so. When you feel calm, you go back and you play this recording. พลัง And งาน then you go back and review this point in this lifetime. You can trace it backwards or forwards because there's no negative block covering it up. พลังงานนี้บอกว่าให้เหมือนกับเวลาเราเหมือนกับนั่งสมาธินะคะนั่งอยู่นิ่งๆแล้วส่งฮิวออกไปสัก10 ครั้งนะคะแล้วก็มาฟังเจอร์นี่นี้นะคะแล้วหลังจากนี้ไปเราสามารถจะย้อนกลับไปไกลกว่านั้นหรือว่าเดินหน้าไปไกลกว่านั้นนะคะเพื่อให้เราได้มีประสบการณ์ต่างๆซึ่งตอนนี้มันไม่มีตัวบล็อกพวกเราไว้แล้ว The couple beside you from the Galactic Alliance, which remember they are considered master teachers as well as extraterrestrials from other planets, just like you once were, they're going to move you up to this other secondary implant around the other side of the atom. คู่หญิงชายที่ยืนข้างๆเราเนี่ยนะคะเขาจะทำงานกับพันธมิตรกาแล็กติกแล้วพวกเขาก็เป็นมาสเตอร์ทีเชอร์ด้วยนะคะและพวกเขาเนี่ยกำลังจะพาพวกเราไปอีกด้านหลังนะคะอิมแพลนอีกตัวหนึ่ง You find yourself moving right into this golden white energy field that's flowing out the south pole of your being into the north, and you're going right up to this other secondary implant. And this male and female have their hands made of energy, and they lift it out, and you move your face toward it. แล้วคู่หญิงชายนี้นะคะเขาก็เดินเขาเดินลอยไประหว่างสนามพลังงานของขั้วเหนือกับขั้วใต้นะคะไปที่อิมแพลนอีกตัวหนึ่งเขาเอาฝ่ามือของเขาหยิบขึ้นมาแล้วเราก็เอาหน้าของเราก้มลงไปมอง We're not going to be showing you that life that it covers up. We don't have the time for that. The one lifetime you shared together will be enough. So watch what they do. They're asking you to send the hue, just think of it or imagine it out there in space, into this foot-wide oval white sphere. เราจะไม่ได้แสดงชีวิตนี้ให้เราเห็นนะคะเมื่อชีวิตที่แล้วที่เรา3 คนได้ทำอะไรร่วมกันมานั้นก็คือเพียงพอแล้วนะคะตอนนี้แต่ว่าให้พวกเรามาดูแทนเองแล้วกันนะคะว่าเขาจะทำอะไรโดยที่คู่หญิงชายเนี่ยเขาบอกให้เราส่งฮิวไปที่ตัว implant ตัวนี้ And as you do this, their hands are holding it up. You watch it dissolve into a violet kind of light, like smoke, and then it evaporates and becomes the white golden light around us. ขณะที่เราส่งฮิวนะคะผู้หญิงชายนี่เขาก็ยกตัว implant เนี่ยให้สูงขึ้นแล้วมันก็กลายเหมือนกับเป็นควันสีม่วงๆนะคะแล้วมันก็อันตรธานหายไป This means that whatever is inside that, which is a wonderful lifetime long ago, somewhere else in the galaxy, you can go back into this journey a second time and explore what's revealed inside that disintegrated secondary implant because that lifetime is now open to you. หมายความว่านะคะในช่วงชีวิตที่สวยงามที่ถูก implant มาบล็อกไว้ตรงนี้ตอนนี้ตัวบล็อกมันถูกเอาออกไปแล้วเราสามารถจะเข้ามาเห็นเหตุการณ์ใน implant ตัวที่2นี้ได้ด้วยตัวเองซึ่งเป็นช่วงชีวิตที่สวยงาม Now they're moving you to the last secondary implant over to the right side of the field, out in the energy field off to the right, 2/3 of the way out in it, and they're moving you right up to it. This time they're putting their palms, one male, one female, together up underneath your own palms, and together you're lifting this last one out of the energy field. ตอนนี้นะคะทั้งคู่เนี่ยจะพาเราไปที่ implant ตัวที่3ซึ่งอยู่ที่2/3ของในสนามพลังงานแต่ครั้งนี้มันอยู่ที่ทางด้านตัวขวามือนะคะทั้งนี้สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาใช้ฝ่ามือของเขาแต่ละข้างเนี่ยมาโอบฝ่ามือของเราและให้เราเป็นคนดึง implant นี้ออกมาจากสนามพลังงานด้วยตัวเราเองด้วย Master Trillian is telling you telepathically to send the hue into it. The couple beside you are doing it. I'm doing it. Pari's doing it. Satnam is doing it. We're not alone. And then you watch it disintegrate into like little water droplets that are blue and green. And then they just become part of the white golden hue around us. เราจะได้ทอร์เรียนนะคะสื่อสารทางจิตบอกว่าเราทุกคนบอกทั้ง3 คนเนี่ยนะคะให้ส่งฮิลและทุกคนก็ส่งฮิลสกอตต์แพรรี่แล้วก็ซัดนามทุกคนก็ส่งฮิลด้วยนะคะแล้วตัวอิมแพลนตัวนี้ก็กลายเหมือนเป็นหยดน้ำสีน้ำเงินเขียวแล้วก็อันตรธานหายไปรวมกับพลังงานแสงสีขาวทองของฮิล
These three are gone. The energy coming from source itself through Satnam makes it so that you can never be implanted again. You can never be caught again. This is one way. It's permanent. It cannot be reversed. ตอนนี้ implant ทั้ง3ตัวถูกเอาออกไปให้แล้วนะคะและพลังงานที่ส่งผ่าน Vortex มายังซักน้ำเนี่ยก็คือบอกว่าเราทุกคนว่าจากนี้ไปนะคะเราจะไม่ถูกฝังอีกแล้วแล้วพอออกไปแล้วเนี่ยก็คือเราก็จะเดินหน้ามีประสบการณ์ของเราต่อไป This is very fortunate for you three because it cannot be reversed. To reverse it would be negative. That cannot happen. เราทั้ง3คนเป็นคนที่โชคดีมากนะคะที่ได้มีประสบการณ์นี้เพราะว่าต่อไปนี้เราจะไม่ได้มีประสบการณ์ย้อนหลังหมายความว่าจะไม่มีใครมาติด implant กับเราแบบนี้ได้อีกตลอดไป The energy coming through us is from source itself. It's a purer form of the hue that exists in space. And it's imparting a certain wisdom to you to not be trapped again. พลังงานของฮิวนะคะก็คือเป็นพลังงานที่ส่งผ่านพวกเรามาทุกคนในที่นี้และเป็นพลังงานที่จะช่วยให้พวกเราไม่ต้องไปติดกับดักแบบนี้อีก With these 3 secondary implants out of the way, we can begin, when you're ready, you'll know when it is, to go look into the primary implant, and I'll describe where it's located. ตอนนี้นะคะตัว secondary implant ของพวกเราเนี่ยก็คือได้เอาออกไปแล้วและเมื่อพวกเราพร้อมเราจะรู้ตัวเราเองนะคะเราก็จะสามารถไปมันจะทำให้เราต้องการไปรีวิวตัว primary implant ซึ่งสกอตจะบรรยายให้ฟังว่ามันอยู่ที่ไหน Secondary implants are artificial, terror, torture, death, don't remember, or will kill you, but they're not your experiences. In the primary implant, it is. ตัว secondary implant นะคะมันเป็นโปรแกรมที่ฝังไว้ถ้าเราพยายามจะจำตัวเองได้จะถูกทรมานและฆ่าตายแต่ตัว primary implant นั้นเป็นประสบการณ์จริงๆของเรา What happened to all of us cannot happen to us again. Understand this. That cannot take place again. That part of galactic history is over. A new era is beginning out beyond Earth. สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราที่ถูกฝังด้วย implant เนี่ยนะคะมันจบแล้วมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะในประวัติศาสตร์กาแล็กติกของเราตอนนี้มีสิ่งใหม่ๆกำลังเกิดขึ้น When you look with this perfect form of a female up at this Atma that you are, a spherical being, you can see there are 2 pyramidal shapes, not in the Atma, hovering above it, one pointing upward, 4-sided golden sides, a quartz cap, one pointing downward. That is a primary implant. เรานะคะซึ่งเป็นผู้หญิงทั้ง3คนร่างกายทางพลังงานของเรามองไปที่แอตมาตัวตนของเรานะคะมองไปที่สนามพลังงานตรงขั้วเหนือและขั้วใต้มันจะมีพีระมิด4ด้านสีทองและยอดเป็นขวดขั้วเหนือคือยอดแทงขึ้นขั้วใต้ยอดทิ่มลงเนี่ยนะคะตรงนั้นละค่ะเราเรียกว่า primary implant The pyramid, golden-sided with a quartz cap, is a universal symbol that comes from above the void. So everybody thinks it's great. That's why it was used in such a diabolical way. Because if you did find it, you wouldn't want to get rid of it. เพราะพีระมิดเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่เราเรียกว่าจักรวาลสากลเนี่ยเขาใช้กันนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยงามแต่ว่าในฝ่ายของไทยแล้วนะเขาใช้สัญลักษณ์นี้ไปในทางที่โหดเหี้ยมโหดร้ายนะคะซึ่งถ้าเราเห็นเองด้วยตัวเองเราก็จะไม่อยากกำจัดมัน The beings that you were introduced to on this journey, is particularly the ones that are keeping this primary implant turned off and that helped with removing the secondary implants, makes it possible now for you to have a greater awareness. So when you feel fear of the present or future back on Earth, all you have to do now is put your attention on something beautiful like a hummingbird or a butterfly or a waterfall, or just send the hue into this feeling, and it will shut that primary implant down because now you have the ability to do this. being ที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยนะคะเขาจะทำหน้าที่ในการพาพวกเราเนี่ยไปรีวิวตัว implant และตอนนี้พวกเขาได้ remove เอาตัว secondary implant ออกให้พวกเราแล้วและจากนี้ต่อไปนะคะพวกเราเนี่ยจะมีความสามารถเวลาที่พวกเรามีความกลัวความกังวลอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะสามารถในการควบคุมมันได้นะคะโดยการบอกตัวเองให้ไปดูต้นไม้ผีเสื้ออะไรที่สวยงามแทนนะคะเพื่อที่เราจะควบคุมความกลัวต่างๆได้You also have a greater awareness, especially the second time you go on this journey. You're going to find out, which I suggest you do with childlike wonder, very casual. Go to lunch. If you have to go to the bathroom, shut off the recording. Come back, take notes. Because you're going to find the next time you play it back, maybe in a couple days, you will have the awareness of everything that's going on in it. You'll understand it.
เมื่อเรากลับมาฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่ง2-3 วันหลังจากนี้พอเราพร้อมแล้วนะคะ เราจะรู้อะไรมากขึ้นแล้วเราจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นนะคะในขณะที่เราฟังให้ทำเหมือนกับเด็กๆที่อยากรู้อยากเห็นอาจจะหยุดพักบ้างไปเข้าห้องน้ำบ้างจดโน้ตอะไรบ้างอย่างนี้ก็ได้ค่ะ When these 3 secondary implants are gone, and you now have more of a conscious control over that primary negative stuff where you were killed and put on this earth with no memory, you're going to find that you have a much greater awareness that you're brought back from that one revealed lifeline together to this earth consciousness. ตอนนี้นะคะพอเรามีการเอาตัว secondary implant ออกให้แล้วเราจะสามารถควบคุมไอ้โปรแกรมที่มาจากตัว primary implant ได้นะคะเพราะหลังจากที่เรามีการเอา implant 3 ตัวนี้ออกไปแล้วนะไอ้การรู้จิตสำนึกของเราเนี่ยเราเอามาอย่างโลกของเราในร่างกายนี้ทำให้เรารู้อะไรได้ขึ้นอีกมาก Now you're hovering near the ceiling at your home, back in Thailand. ตอนนี้เราลอยอยู่ที่เพดานห้องที่ประเทศไทย The man and woman from the Galactic Alliance who have helped you disappear. ผู้หญิงชายที่ช่วยพวกเรานะคะตอนนี้พวกเขาหายไปแล้ว Each one of you, from where you are, can see through the solar system right to this Emerald Star Cruiser, cylindrical parent ship. And they're getting up out of egg-shaped blue cushion chairs by a flat, oval, blue glass table. And it's the 2 beings that were standing beside you on the journey. This is where their physical bodies really are located. เราเองเนี่ยค่ะเพราะแอตมาเราสามารถจะมองเห็นในทุกสิ่งเราสามารถมองที่ระบบสุริยะจักรวาลของเรามองไปที่ดาวเสาร์มองไปที่ยานEmerald Star Cruiser ที่ดาวเสาร์เราจะเห็นคู่หญิงชายเนี่ยนะคะที่เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ที่เป็นรูปทรงไข่ที่มีโต๊ะกระจกอยู่นะคะลุกขึ้นซึ่งนี่แหละค่ะคู่ที่หญิงชายที่เขามาช่วยเราเข้ามาจากที่นี่ There's a golden white light coming down through the ceiling right through you and right around this energy field that surrounds the body, and it's passing through you for your benefit, and then continuing on out into Earth's atmosphere for the benefit of others. เราจะเห็นพลังงานแสงสีขาวทองส่องผ่านตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วก็ส่องผ่านสนามพลังงานรอบร่างกายของเราแล้วส่งออกไปในอวกาศนอกโลกเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองและเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น You will find all this out more on your own by direct experience. It's not about information, it's not about belief. It's about direct experience. เราจะมีประสบการณ์ตรงของเราเองได้มากขึ้นนะคะหลังจากมาฟังวิดีโอต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อหรือศรัทธาใดๆแต่จะเป็นประสบการณ์ตรง So this hue energy, this omnipresent power from source, moves out into 3 pyramids stationed on Earth. 2 at the bottom of Earth's deepest oceans, 1 inside a hollowed-out interior of a mountain in the Himalayas. Then it goes to a bigger pyramid stationed between 2 stable asteroids in the asteroid field between Mars and Jupiter. เราจะเห็นพลังงานฮิวหรือพลังงานแสงสีขาวทองนะคะส่งผ่านออกไปยังพีระมิด3 อันในโลกของเราที่อยู่ที่ก้นมหาสมุทร2 อันแล้วก็อยู่ที่ภูเขาหิมาลัย1 อันแล้วก็ส่งออกไปที่พีระมิดที่ขนาดใหญ่กว่านะคะที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส The omnipresent living power moving from the upper realities above the void now only moves in one direction. It goes right to the center of the galaxy and up the golden white shaft of light in its axis, right back to source, and it never stops moving. พลังงานของการดำรงอยู่ของพระผู้สร้างนะคะก็คือว่าตอนนี้ส่งตรงมาอย่างทางเดียวนะคะและพลังงานนี้เราจะเห็นว่าตรงแกนกลางของกาแล็กซี่ของเราเนี่ยพลังงานเนี่ยส่งตรงมายังพระผู้สร้างแล้วส่งกลับลงมาเป็นพลังงานที่ไม่เคยหยุดเคลื่อนที่ It's better to send some gratitude. Probably just respect is good enough to the beings that helped you on this journey. That's all you need to do. เราควรเราเรียกว่าส่งหรือแสดงความเคารพนะคะก็เพียงพอแล้วให้กับ Master Being ต่างๆที่อยู่กับพวกเราในเจอร์นี้นี้ When you respect this work and you respect yourself, you respect all life. This is good. เมื่อเราเคารพในงานนี้นะคะหมายความว่าเราเคารพตัวเราเองแล้วเราก็เคารพในทุกสรรพสิ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี So allow yourselves to know things again. อนุญาตให้ตัวเราเองรู้สิ่งต่างๆอีกครั้ง This moves way and permanently beyond faith and belief into recovering what you know. สิ่งนี้นะคะจะพาพวกเราไปให้พวกเราได้รู้เหนือกว่าคำว่าเชื่อและศรัทธานะคะเพื่อเป็นการค้นหามีประสบการณ์ตรง We are back. When you're ready, open your eyes. วันนี้เรากลับมาแล้วค่ะลืมตาได้เลย Two-part
We had to do 2 parts, so there'll be 2 recordings. วิดีโอนี้จะแบ่งเป็น2 ส่วนนะคะเพราะว่ามันสัญญาณตัดไป Now I'm going to shut off the recording.